Mabdi, oh ke Mabdi ke Pak Wali Kota ya. Tuh, janda kan, beteblak. Pantes katanya jangan, pantes lagunya pakai lagu apa? Sekarang Jakarta nggak kebanjiran, Bu, nggak kompor meleduk gas. Jangan bukan pakai kompor, kompor itu pakai gas, pakai minyak lagi. Bu, ini juga baru baru menyelesaikan syutingnya, Bu, film pertamanya. Film layar lebar? Kentutan Lumpur. Ya. Jadi kagak ada yang bagus pisan, Bu mah. Udah bagus-bagus sih. Bagus ini diapain? Ini sebetulnya paling cakep, Kak, se-Jakarta Selatan, bukan Timur. Kalau Timur ada. Se-Jakarta Selatan tuh paling cakep. Ini bahannya di kebun binatang aja itu ya. Kagak. Saya nggak timpalin, saya ngomong sendirian. Betul. Ya udah jalan, Bang, katanya. Udah tabrak bae dah. Cuma pesan sama saya, Bu, saya mau tanya sih. Kompak banget ini kecamatan. Kosong nih. Sampai bentuk. Luar biasa emang. Dari sini dari makanan. Nih, kita sekarang dari mana, Bos? Jadi kan kita bisa banyak kirim kayak ini ya, Pak. Iya, kita slow dulu ya. Oke kan? Ini Bapak kayaknya fans clubnya POM kan? Itu belajar juga ya. Satu lagu slow.